Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Herbal GPP, musim hujan telah tiba. Biasanya musim hujan ini banyak yang kena batuk pilek ya. Untuk itu sedialah madu batuk asipa. Madu batuk asipa yang terdiri dari bahan-bahan alami berkhasiat untuk mengobati batuk pilek dan demam. Yuk, yang belum punya madu batuk asipa silahkan datang ke Herbal GPP atau yang beralamat di Perumahan Gramapuri Persada Blok H6 nomor 16. Dapatkan diskon banyak ya kalau kalian datang langsung ke Herbal GPP ya. Kita kasih diskon ya untuk yang datang langsung ke Herbal GPP. Terima kasih dan sehat selalu dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.